2 le cheu a van si cang caah nazi pakhat hrawng cu caan lak ṭi ṭhan u si law pathum cheu tiang kan kal lai mu. A ngah ko lo maw? Ngah ko rai. Cawn ding ah caan kan i pek ko caah hin cawnnak le rawl ei le chikkhat in i van i dit Indian tlawmpal te cawn dah ti lo ahcun tutan zarh hi cu thil dang tuah ding ti lo i caan pek riangmang in le thazaang chuak in tho ṭhan nan rak ngaimi cungah upatnak kan pek hna. Nanmah thawngin nangmah thawngin na innchungkhar ah thluachuahnak tlung ko seh. Ka hmun i a ra lut ve a ra khawh ve lomi hna caah zohchunh awk tlakmi nun ah Bawipa nih in hmang cio hna seh law a sunparnak langhtertu si dingah Bawipa nih lam in hruai ko hna seh. Ṭemṭawnnak a phunphun kong hi mizan zing zongah kan vun cawn i tlawmpal Satan nih a kan ṭemmi tete pawl zong nan zohṭi i cucu Satan lei kam i a tuahmi tampi chung i tlawmpal a si. Atu chun cu nazi pakhat chungah minung le minung kan i hrinning kong mu ralring dingmi tete le zeitin lam in dah kan tei khawh lai ti zong kha kan ruahṭi lai i kan cawnṭi hna lai. Nizan kha Satan in minung hren ka ti atu cu number 2 ah khan in chiah seh law. Minung le minung hren ning. Zeitin lam in dah minung le minung kan i hren ning a si timi kha kan zohti hna lai. Pahnih a um i pakhatnak number one ahcun phung le lam in kan i hren. Cun a pahnihnak cu mah le mah i hren. Mihi phun hnih lakah phun khat khat in ṭemṭawnnak sal a tangmi kan si ti. Phung le lam i hren ning hi tampi a um ko i nan theihthiam cia ko lai ka zumh. Cun mah le mah i hren ning timi ah hin Lamkaltu Paul hmang i chim bangah zeipaoh te hi tuah on kan si ko nain sual a si lo ti ruangah zeipaoh te nan caah a ṭha dih lo. Kei zong zeipaoh te tuah on ka si ve ka ti khawh ko nain a zeisal hmanh ka tangter lai lo a ti. Phone zoh hi sual a si lo. A dik ko. Tin Facebook na kan tong, YouTube na kan zoh, hla kan ngai, video kan zoh ti bantuk maw? Sual a si lo nain phone na zoh lengmang ahcun a donghnak ah zoh loin na um kho ti lo. An lem cu. Tuah ka ahcun lem si rih lo. Kuak zu zong hi zuk ka ahcun i suai cu a si lo. Zuk lengmang i donghnak kuak lo in um kho ti lo. Khakha mah le mah i hrem ning cu a si. Zeikum si ah Bible chungah khin hi bantuk pawl mah le mah i hrem ning phunglam i hrem ning pawl he pehtlai in Pathian nih ralring pek in a kan cawnpiakmi pawl zoh ti ṭhan lai. Rom ngan 15 relnak 4 in ka van thawk lai. Rom 15 relnak 4 ah nangmah an relter lai. Rom 15 4. Chungchuan phuai pawl nan an tling cang maw? A dih cang. Tuna ka rak ṭum lai ah pakhat bang na ei le pakhat man rak ṭum rih lo te. Pahnih an ṭum cang maw? A dang pahnih te rak ṭum dawh si ma? Si ma? Zia. Ai tim lo hrim maw si? Ziah tunai pe cawnpiaknak dih hnu i pathum cheu hnu ah a dang ṭuan a herhmi vialte ṭuan te hna. Pathum a pathum cheu hnu ah pathum cheu in paruk cheu kar ah caan nan nei ko. Ṭuan a herhmi cu atu nazi pakhat chung cu ṭuan hlah tiah ruahnak hei cheuh ko nain aw rian ṭuan maw biapi an chia si lo le thawngṭha ngeih hrim duh pah lo ruangah maw si thei ve lo. Rom lei nga pali rel ti u sih. Cathiang nih lungsaunak le lungthin ṭhawnnak a kan pekmi thawngin ruahchannak kha kan ngeih khawh nakhnga Cathiang chung i aa ṭialmi vialte kanmah cawnpiaknak caah a si. Ka zumhpiak ta Bible ngei lomi ca Cathiang chung i aa ṭialmi vialte cu kanmah cawnpiaknak caah a si. So, Bible Cathiang chung i a ṭialmi vialte aho ca? Abraham kong a ṭial ah Abraham ca maw kanmah ca? Israel kong a ṭial ah Israel ca maw kanmah ca? Kanmah caah khan a si. Lungsaunak, lungthin ṭhawnnak a kan pekmi thawngin ruahchannak kan ngeih khawh nakhnga a ti. Pathian nih zeitin in dah nung seh? Kan Pathian duhnak le Pathian tinhmi pawl zeidah a si timi kha kan hngalh khawhnak hnga caah khan Bible chungah khi cu bantuk in Israel konglam hna hmangin Abraham te, Isak te, Jacob te, Moses te ti bantuk Solomon, David ti bantuk konglam hna hmangin a kan cawnpiak. Anmah nih an zulhmi kan zulh ahcun an comi thluachuah kan co ve lai. Khana pawl nih Israel pawl nih Bible chung i tian kong pawl maw Pathian thin an huntir ning in kan cu lam kan zulh ve ahcun kanmah zong Pathian thin huntertu ah kan cang sual lai i kan cungah Pathian thinhunnak a um ahcun thluachuah kan co ti lai lo. Cucaah kanmah ca bak i cawnnak ah khin Bawipa nih a kan cawnpiakmi a si ti kan theih ciami chungin minung le minung i ṭemnak kong he pehtlai in siseh, cun Pathian duhnak le Pathian nih thluachuah a kan pekmi kong zahan ah kan cawngṭi i thluachuah ka ti tikah mi vialte ca i a pekmi thluachuah phun phun khat thleidan lomi thluachuah zumtu he zumlotu he a biami he bia lomi he a ṭhami he ṭha lomi ca i a pek ciami thluachuah phun le a mi fa hna ca lawng i pek aa timhmi a thar in pek chap lai dingmi thluachuah phun kha ai khah lo ee timi kha maw thlarau ca thluachuah phun khat a um taksa ca thluachuah phun khat a um cu bantuk zei bantuk thluachuah a si zong ah thluachuah petu cu amah Pathian a si. Bawipa na lawmhter ahcun thluachuah pakhat hnu pakhat a rak chap lai. Zeitluk tiang kan pek lai ti ahcun a liam in a liammi a luang liammi thluachuah Satan cu fir awk thah awk hrawh awkah a ra. Nain Jesuh nih kei cu nunnak nan ngeih khawh nakhnga le a hlei in a ti a liam in a liammi thluachuah nan co khawh nakhnga ka ra ti. Abundant life ကြွယ်ဝသောအသက်တာ Laiholh cun a liam in liam ti khan let sehlaw koi ah ke a biafang ah khen deuh lai. Cu thluachuah co dingah Bawipa nih pek chap kan duh. Atu kei zong thluachuah ka co nang zong na co ve ko nain hihi a dihlak a si rih lo. Kan co rih lomi thluachuah tampi a tang rih. Cu pawl a dihlak in Bawipa nih a kan tinhpiakmi kan co dih khawhnak hnga caah nizan zing ka chim bantuk in kan i ralrin dingmi a um, kan hrial dingmi a um, kan ngol dingmi a um. Kan tuah lengmangmi kan tuah ciami chungin tuah ti lomi ngol dingmi a um, tuah bal lomi tuah chap dingmi a um. Pathian duhnak kan ti duhnak. Cu bantuk pawl zeidah a si timi kan cawngṭi lai i thluachuah pektu Pathian maw si aw si lo le a thluachuahnak pi khat ah a buaipitu kan si timi pawl zong khi kan i fiang chin nakhnga kan cawngṭi ṭhan lai. Cun ding tammi cu tampi chungin biakam hlun kan kal lai i siangpahrang ukhatnak a ngan 11 relnak 9 in 12 siangpahrang ukhatnak a ngan 11 relnak 9 in 12 kar keimah lawng ka rel lai i a zohtu in ka zohpi te. Zahan zan kha Samuel ukhatnak a ngan 3 relnak 1 in 12 kar kha kan zohṭi i Pathian aw timi kong kha kan coṭi hna. Vawleicung ah hin biachimtu phun zeizat dah an um kan ti kha? Aw phun zeizat? Pakhatnak aho aw? Aho bia? Pahnihnak aho aw? Aho bia? Pathumnak aho aw? Midang ti seh law maw? Midang bia le midang aw. A palinak cu keimah ka ruahnak ka bia a si. Macu phun li lakah Pathian nih David a lak i Pathian nih thluachuah a pekmi cu aho bia lawnglawng si lai? Amah Pathian bia lawnglawng si. Satan ruahnak, midang ruahnak, minung bia le na ruahnak, na idea kha Pathian nih tau in a lak lo. Amah bia lawnglawng tau in a lak. Amah bia lawnglawng kha thluachuah a pek. Amah bia ning lawng in rian a ṭuan. Cucaah a thli thup in bia ka chim lo a ti. Kai tinhmi zong kha kai thup lo a ti. Fiang tein ka chim a ti. Pathian nih hin rian a ṭuan tikah, thluachuah pek tikah, ralrin pek tikah a tuah hlan ah a chim hmasa zungzal. A tuah hlan ah a chim i a chim ning te lawng in a tuah fawn. Genesis kan zoh tikah Adam na ei ahcun a thi lai ti. Chimcia ko mu, an ei caan thi ko. Cu ve bantukin Abraham miphun ngan a kan cang lai thluachuah kan pek lai ti. Noah lawngser vawlei mi vialte kan hrawh lai ti. A ngaihchihmi cu a luat lai. Nain Noah chan ah hohmanh ngaihchih duh lo anmah chungkhar dah ti lo ahcun Moses Egypt ram ah kal kan miphun vialte lo tu ah kan hmang lai i cuticun Kanaan ram ah thluachuah kan pek lai. A chim cia ko. David zong chiti a va thuh Israel pawl cawisantu ding ah khin Peter na tlaitu in mitlaitu ah kan hmang lai. Jesuh nih ka ra ṭhan lai. Bible cu kan zoh tikah hin chim cia lo in a tuahmi pakhat nan um lo. Fiang tein a chim cia i a chim ning tein a tuah fawn. A chim lo ning in a tuahmi thil a um lo. Minung kan ruahnak, minung kan chim ning kha zeihmanh Pathian nih hin tlau in a lak fawn lo. Cucaah a biapimi cu Pathian nih zeidah a chim? Pathian bia zeidah a si? Pathian nih zeidah tuah ai timh? Zeitin lam in ah kan khamh? Kan nunnak ah cun tuah ciami le tuahpiak liomi le tuah lai dingmi zong a um rih. Ka pawl kan cawng a hau, kan theih a hau. Cutin kan cawng kan theih ahcun kan palhnak tlawm chin lai. Sunghmi nun in teitu kan si lai. Pathian thluachuah a lam kip in taksa thluachuah, thlarau thluachuah, vawlei thluachuah, van thluachuah kan co chinchin lai. Cucaah Pathian bia lawnglawng hi kan nunnak ca i a herh bikmi le theih awk a simi, zumh awk a simi, ruah peng ding a si, zulh ding le nunpi ding a bia lawng si. Parong ah tu zing i kan relmi Filipi 4:8 ah ka u le ka nau hna donghnak ah cun nan lungthin cu a ti. A ṭhami, a hmaanmi in nan lungthin khahter. Cun a ti, a taktak a simi thil, ai dawhmi thil, cun a ti, thangṭhat awk a simi thil, upat awk a simi thil, cu bantuk in nan lungthin khahter u ti. A taktak a simi cu zei a si? A bia lawng a si. Ai dawhmi le thangṭhat awk simi, upat awk simi cu amah Pathian bia kha a si. Pathian bia tu in na lungthin khahter a ti caah lungthin khahter timi cu khuaruahnak in ai thawk. Na khuaruahmi kha thil dang kong na ruah lennak in Pathian kong, Pathian bia tu ruat deuh ko tinak a si. Okay, kan peh rih lai i so Samuel khonnak a ngan hlei ka relnak pakua hlei ni ah hin a ṭialmi cu David kong le cun Solomon kong kha nan hmuh lai. Tunai ka chim bantuk Bible chungah ṭialmi vialte kanmah cawnpiaknak caah a si i Pathian nih David siangpahrang pa thluachuah a pek. David siangpahrang pa cu Pathian lung a rak ton tuk caah Bawipa ai dawh tukmi thluachuah a pek. A thih hnu zongah khin a fapa Solomon chan a phan zongah Bawipa nih Solomon siangpahrang pa thluachuah a pek. Vawlei cungah amah hlan ah amah bantuk fimmi an um lo, amah hnu zongah amah tluk in fimmi an um lo. A rum tuk, a fim tukmi pa Pathian thluachuah peknak thawngin a si. Sihmanhsehlaw Solomon i a palhnak cu thluachuah pektu Pathian lungton dingin Pathian duhning in um loin thluachuah a comi thluachuahnak ruangah khan Pathian thinhunnak a cungah khan a lang ka ti lai maw a um. Kan rel ta lai. Cun Bawipa cu Solomon cungah a thin a hung a ti. Zeicahtiah Bawipa Israel Pathian a sinah voi hnih a rak langh i a ti. Hi thil kongah nawl a rak pek i Pathian dang kha na zul hna lai lo tiin a titu sin khan a lung cu a mer cang i Bawipa nih nawl a pekmi cu a zulh lo a ti. Bawipa nih nawl pekmi zulh lo. Cucaah Solomon cucaah Bawipa nih Solomon cu a thawh i mah hihi na lungthin a si i nawl kan pekmi ka biakamnak le ka nawlbia kha na zulh hna lo caah nangmah sin hin pennak hi ka thlet hrimhrim lai i na sinum sinah ka pek lai. Chikkhat te von ka zoh ta law. Solomon siangpahrang pa thluachuah a petu Pathian a si bantuk in kan dihlak in atu i na sining le na comi le minung ah na cang i khamnak na hmu i family na neimi le zeitluk vialte a dihlak in Bawipa thawng a si. Bawipa sin in na hmuh lomi thil zeihmanh um lo. Na min von chim hmanh pakhat khat maw a dihlak in Bawipa thawng a si. Seko nih an ti zei me keimah ka ṭuan ruang ka hmuhmi ka tangka ve ko cu. Well, ka ṭuan ruang i ka hmuhmi na ti ahcun rian ṭuan khawhnak nih nunnak an petu hodah a si? Hi taksa pumpi an petu hodah a si? Rian an petu hodah a si maw? A dihlak tein Pathian sin in kan hmuh lomi pakhat um lo. Pathian nih kan pek ruangah kan hmuhmi a si. Thil fate in thawk in thil nganpi tiang in Solomon zong Pathian nih thluachuahnak a pek tikah a fim, a rum, a ṭhawng, a thiam, an min a thang tuk. Cucaah sihmanhsehlaw Pathian leikap in cun a duhmi cu ka bia tu ngai ko te. Ka bia na ngai ahcun kan umpi lai, kan huhphenh lai, a zungzal in teitu na si lai i hi nak man zong in thluachuah kan pek chin lai ti kha si ko. Simple te. Kan rian ngan bik cu a dang pipa si lo, Bawipa duhmi te nun kha si. Bawipa nawl ngaih hi a taktak ahcun a har tukmi si lo ee timi kan chim bantuk tein nawl ngaih duhnak lungthin na nei ahcun a fawi te ko. Na duhmi cu fawi te kan tuah kho, kan duh lo belte tu ahcun a har tuk kan theih te lai. Duh ahcun a naite, duh lo ahcun a lahpi. Cucaah Solomon zong Pathian sin i thluachuah a co tuk nain khatalei ah hin ti thluachuah co hi a rak ṭha tuk ko. Laimi tampi nih a ruah awk an theih lomi te kan i hrawm ve hmanh lai. Thluachuah co hi a ṭha tuk nain khattalei ah thluachuah co hi ṭihnung tuk zong a si ve. Thluachuah ṭihnung sinak tete pawl tampi ka van langhter hmanh lai mu. Atu nang le kei kan sining ah nunnak hi taksa pumpi kan pek, damnak kan pek, chungkhar kan pek, fale kan pek, cun rian kan pek, taksa lei thluachuah ti ko seh, chawva umnak kan pek, hnipuan kan pek, thlarau le si ahcun cheukhat cu awṭhatnak te pawl Bawipa nih an pek, pumrua ṭhatnak, muisam dawhnak, cun thiamnak an pek. Nanmah le thiam ning cio maw thil ti khawhnak an pek, keimah zong thawngṭha chim khawhnak thluachuah hi vialte hi Pathian sin i kan hmuhmi thluachuah lawngte a si dih. A ṭha tuk co kan duh ko hmanh sehlaw thluachuah ṭihnung sinak cu thluachuah kan co tuk ah hin zeidah cang khawh ti ahcun phorhlawtnak le uahnak lungthin nih sual a fawi te. Phorhlawtnak uahnak lungthin Pathian cungah si loin a thluachuahnak pi ah khin i lawmh sual zong fawi te. Mah ca hin thluachuah comi pawl vawlei cung zongah an si dih ko. Zumlotu lak zongah khin a rummi nih rumnak an uahpi, an i phorhlawtpi, a fimmi nih fimnak an uahpi, an i phorhlawtpi, a ṭhawngmi le a thiammi nih an thiamnak kha an i uahpi. Ha? Kha bantuk in thlarau lei zongah hin a si maw? Cheukhat thla an cam kho tuk, an thlacam khawhnak kha an i uahpi cu. Cheukhat Pathian bia an thei ngai. Cheukhat le bang cu sianginn an cawng, Bible siang kaimi pawl zong Pathian biathli biathuk tampi an cawng caah an rel ca an thei ko. Cun an theihmi Pathian bia kha phorhlawtnak ah an hmang. Pathian nih cawisan caah khan a zeilei paoh te ah hlasak lei zongah siseh, thawngṭha chim lei zongah siseh, minten rak nei hna an i uahpi cang. Ka bat tampi ka hmuh bal hna. Nannih nih thazaang nan rak lak timi saya le cheukhat pawl zong an umtu ning le an thawngṭha chim ka ngai ah hin ee anih zong hi Pathian nih thluachuah pek ai uah lai ta timi ka tlaih khawh tuk. An um, an um, an um. Cun pahnihnak thluachuah ṭihnung simi cu midang nek sual a fawi te. A fimmi nih amah tluk in fim lam kha a nek. Thlacam khomi nih cam khawh lomi kha an nek. Pup lei ah biakinn ah phan lengmang mi a pu khawh lomi kha an nek. Cun Pathian bia biathli a thei deuhmi nih amah tluk thei lomi kha an nek. A rummi nih rum lomi kha an nek. Mi neknak ca bantuk maw cang sual a fawi te. Khrihfabu ka zoh tawn i kan i chawmi pakhat te cu nu deuh hi cu thla an cam khawh. Thluachuah bak a si cu dong cu. Annih thlacam phuai pawl nih hauran an nek ti ahcun pastor pawl Khrihfa upa pawl thla cam khawh lo kan nek ngai ve cu. Kan pastor pawl hi degree pi lawng an nei. Mi lawng an cawnpiak nain an i biatak lo, thlarau in an au lo ti phun an nek ve. Le pastor pawl zong nih ka zoh ṭhan i khan nu pawl kha thla pi lo kha an cam i zei ti bantuk an thei lo ti. Anmah le anmah nih nek ve ve. So mi neknak ca i Bawipa nih thluachuah pekmi si lo nain neknak ah cang cu fawi te. Cun thluachuah ṭihnung sinak pawl cu a pathumnak ah hin thluachuah ah i lawm sual ruangah thluachuah tu kha duh chinchinnak lungthin ngei sual fawi te. Thluachuah pektu Pathian ah i lawm loin a thluachuahnak pi ah i lawm sual. Thluachuah pektu Pathian kha kawl loin a thluachuahnak kha kawl chinchin. A fawi te. Dam kan duh, damnak cu thluachuah a si. Nain damnak le nunnak le thihnak cu Pathian kut chungah a um. Khai tikah dam kan duh caah a damnak lawng kha kan hal cang. A Pathian duhnak tu kha kan buaipi ti lo. Tangka kan duh, a tangka pi kha kan kawl lio cang. Rian kan ṭuan, a zei rian paoh te Pathian rian sipek seh, innchungkhar rian, company rian, tangka a zei paoh te kan duhmi kha a thluachuahnak pi tu kha biapi ah kan chiah i kan thlacam pawl zong kha von ngai u. Thlacam an ca tikah hin minung pahra ah minung pakua hi cu amah sia herhmi a nunnak ca i a duhmi lawng kha thlacam an ca. Bawipa duhning tein Pathian he kaa naih chin nakhnga le Bawipa lung a tontertu ka si khawh ve nakhnga le Bawipa nih a ka fialmi rian teimak le zumhawktlak te a ṭuanmi ka si khawh nakhnga thlacam ka bawm tuah. Keimah ca pakhat nung loin Bawipa ca pakhat a nungmi si ding thla ka campiak ve timi hi an tlawm tuk. Damnak ca thla ka campiak. Hi rian ka ṭuanmi hlawhtlinnak ca thla ka campiak. Ramthumnak kal khawhnak hnga thla ka campiak. Ti bantuk maw? Mah duhnak tinnak ca lawng, mah ca lawng te i mah ca lawng te ka ti caah cu nih a langmi cu a thluachuahnak pi lawng kha an duh lio cang. Amah Pathian kha si ti lo ah ṭihnung ngai. Cucaah thluachuah pektu Pathian si loin a thluachuahnak tu kha an buaipi. Thluachuahnak kha an duh deuh, a thluachuahnak kha an kawl deuh i a thluachuahnak an i lawm deuh. Thluachuah pektu ah i lawm loin a thluachuahnak ah an i lawmmi minung phun pawl cu pek ciami thluachuah lak ṭhan tikah an ngaihchia cang. Cun khanak in co chinchin an duh caah an lungre zong an thei kho ve. Cun thluachuah co ṭihnung sinak maw thluachuah ṭihnung sinak ka ti bia a ṭha lo ka ti lo nain ṭihnung sinak ka ti caah thluachuah a tam ahcun rian zong a tam chin ve. Sihmanhsehlaw zei bantuk te innchungkhar in tahchun ka van pek ahcun single life na si lio ah va na nei rih lo nupi nih nangmah lawng te na si lio ah chungkhar ngei ciami na theithiam ko lai hihi mino pawl um ti tuk rih hlah pa na nei bal rih lo caah maw si cu nungak thlangval pa le lu le na suk thluahmah ka thei ngai bantuk san te single life ahcun kan za a lawng deuh nain chungkhar kan van nei nupi va kan van nei tikah mah lawng a si ti lo. Kan vale caah, kan nupi le caah ti kha khua ruat piak i rian kha a tam deuh cang. Cui nupi va ngeih hnu zong ah hin fa ngeih hnu le fa ngeih hlan ai dang rih. Lo maw? Pahnih lawng te kan um lo cu tlawmpal te kan rian kha tlawm fa le take care lo. Fa pakhat te va ngeih tikah kha rian kha a hlei a chap cang. Cuticun nau um rawlh ti khawh khai khi dam lo tik zong ah khin rian dang zong kha ṭuan duhmi man kha ṭuan khawh ti loin nau um zohkhenh a herhmi kha tam lio. Atu chun zong hi thawngṭha ngaih duhmi an um len nain nau um a herh caah a ra khawh lomi an um hrimhrim. Nan chung zong ah khin ngaih an duh tuk ko nain an fale zohkhenh a hau caah a ṭha lo ka ti lo maw? Thluachuah hmu ah hin rian tamnak kong ka van langhter bia. Fa ngeih man ah hin ti fa pakhat ngeih le fa pathum ngeih ai dang rih. Kei zong fa pathum ka nei cang caah a rian a tam ning kha a rak i thlau tuk. Khrihfabu zong ah member 50 lawng a simi Khrihfabu le member 500 lawng simi Khrihfabu cu ṭhithruaitu hna an rian ṭuan ning ai dang hrimhrim. Mah ruangah hin thluachuah zei bantuk thluachuah a si zongah thluachuah tam ahcun rian zong a tam bak ve. Cu tikah rian a tam tikah zeidah a cang ti ahcun Pathian caan pek a tlawm chinchin cang. Cheukhat le bang cu Pathian caan pek a tlawm si lo, Pathian hrimhrim caan an pe kho ti lo. Rian ruangah atu keimah zong hi thawngṭha ka chim timi hi a rian ka ṭuanmi a si. Amah he hawikom ka tuahmi si lo atu lio caan hi. Pathian rian ṭuan timi le Pathian he hawikom timi ai dang bakmi si. Ai dang lawlaw. Cheukhat minung an hngalh lomi cu Pathian rian ah an buai tuknak ah Pathian bak kha an philh ko. Pathian rian an buaipi tuknak ah Pathian he an i hla. Mary le Martha bantuk a si. Pathian rian an ṭuan, Pathian rian kan ti tikah pastor, evangelist, cuticun Khrihfa upa zei bantuk Pathian rian si zongah mu Pathian rian an ṭuan tuknak Khrihfabu an zohkhenh tuknak a herh lo ka ti lo, a ṭha lo ka ti fawn lo. A herh ko nain tuzi ka chim bangah balance i ruang tein i ruang tein kal i caan hman zia thiam a biapi. Nu le na zong hi nau nan um, rawl nan chumh, inn nan thianh, nan vale nan zohkhenh a herhmi Pathian pekmi thluachuah zohkhenh a hau ko. Fale hi Pathian sin i kan nu rosung bik a si. A hmaan a ṭha tuk nain cu nau umnak ruang i Pathian man kha caan pek khawh ti lo a si ahcun caan man zia thiam lomi nun a si. Bible bia ning cun mihrut nun ning cang a si. Cucaah khin thluachuah a tam ahcun rian a tam i rian a tam caah Pathian caan pek khawh ti lo i rian sal ah an tang. Kei nih cun thluachuah sal tang tiah ka van ti. Mah ruangah hin rianṭuan ko u, tangka kawl ko u, nain tangka sal cu tangter hlah u. Rianṭuan ko nain rian sal tangter hlah. Nupi nei u, va ngei ko u, fa ngei ko u, nain chungkhar sal tangter hlah. Khrihfabu ah cawlcang ko u, Pathian rianṭuan ko nain Khrihfabu sal tangter hlah. Cucaah kan caan hman zia kan thiam a hau. Timetable kan ti lai maw, schedule kan suaimi kha amah le caan te kha um a hau e. Thil dang na tuah tuknak ah Pathian ca hmanh i caan na pek khawh lo si ahcun nang zong thluachuah sal tang na si cang tinak a si. Bawipa ai lawm ti lai lo. Mary le Martha nun kha van zoh u. Martha nih cun Jesuh ca i rawl a chumhpiak ruangah Jesuh he hawikomhnak caan a hman kho ti lo. A ṭha maw tiah cun a ṭha ko. Nain Mary tu cu Jesuh pawngte ah Jesuh he khan caan an hmang ṭi. Cucaah ka uar lo ngaimi pakhat cu ti rawl ei kan kawh hna tikah sayapa te rawl kawhnak hi inntek dirhmun i maw rawl hrawm dingin rawl an chumchuannak ah thawngṭha an ngai khawh ti lomi kha bantuk minung pawl ka chimh lawlawmi cu keimah rawl i kawh ruang i thawngṭha na ngai khawh lo si na rawl zong ka ei lai lo ka ti. A sullam um lo bakmi rian si. A biapi kan i tinh cemmi thawngṭha hrawm ti ding ah khan kan khua kan khanmi ah nang nih cun rawl na ka chum ta i cu pumpak in tek cak a ti bia si. A hmaan lomi tuah ning cang si. Mah ka ti tawn minung tampi hi thil fate zong a ruah awk kan thei lo caah khan a man zia kan thiam lo caah khin a fawi tukmi a si mi te kha cuticun tahchunhnak ah tu hi ka zong ah khin chumhsual pawl um ko an caan pe an re theimi cu upat ka pek ko e nan khan ah khin a ṭha deuh in caan man ko a si. Tahchunhnak 11 cheu hlan ah 11 cheu hlan ah chumchuan cia dih ko u law 11 cheu ah cun thawngṭha ngai khawh si lai. Cun hnu ah pathum cheu hnu ah a dang vialte fim pawl kha si ṭhan seh. Ti a ngah ko aw si lo le chumchuan bak lo zong in oral chawnh khawh a si. A lan kan rak thei kan Khrihfabu zong pastor rak ṭuannak ah khin kanmah te kan i chumchuan tawn i zarhpini cu chun i tlak bak in cawnpiaknak kan neih caah khin kan chumchuan i caan kan pekmi kan re thei thabatmi le kan eimi aa kaih lo tuk. Vok hna kanmah te kan thah, caw hna kanmah te kan thah, chun i tlak kan rau. Thaizing caah chum ding ah khan kan can dih. Tuktaknak hin minung khi ṭuanvo laktu pawl maw chumchuantu pawl kha kan ba fawn. Kan von ei taktak mi cu voi khat te lawng a si. Minute 30 a rau lo. minute 30 a rau lomi kan ei dingmi kha suimilam 15 chung bak kan ca kan pek. Thazaang caan chawva ti a chawva cu le chia ti ko. A kai lo tu cu na sai cun restaurant ah khan fawi tein order i a dihmi cu ai khat pah ko. Thazaang bat lem lo in ka duh deuh ka ti. Mah ca hin 2016 nu cu kan Khrihfabu zong ah khi mah te pumpak in chungchuak um ti hlah seh kan ti. A dihmi kha ai khi ai khat ko i a rawl zong hi zei pipa pi si lo cu mu. Ṭam ne mi paw vun khi man za diam ko cu. Lai contact ning ah mah tein chuk thek mang khe na chummi a thot lo he ti bak hau ko lai. Kawlram ahcun ei le din a harsa i hi bantuk khualtlung te Pathian rianṭuan te kha rawl kawhna hi sunglawi ngai in kan chia. Nain Kawlram in kan hoi chuak hnu ahcun hika Delhi zong hi Kawlram tluk in ei le din a sifahmi nan si ti lo. Cama? Kannih US le ram thumnak le bang Malaysia le bang i cu ei le din man sung ti lo. Ei le dinnak ca i caan pek aa kaih lo lawlaw a si. Cheukhat le bang cu tahchunhnak keimah dirhmun ah maw atu pathum a cheu tiang ah khin cawnpiaknak um paruk a thok ṭhan i suimilam pathum te lawng caan kan nei pathum cheu paruk tiang 4 5 6 ma cu chungah restaurant ah kan kal tahchunhnak maw le an inn ah kan kal minute 20 sung 25 ai hlat motor in kan kal rawl ah kan order minute 20 hrawng a rau rih kha suimilam pakhat deng ma kal cuticun kan rak kir ṭhan a dang suimilam minute 30 a dih rih tlun kalnak ah nazi pakhat cio a rau kan order kan hngaknak ah minute 30 a rau kan van ei taktak mi minute 15 man a rau lo kha vialte phone dih seh law suimilam pahnih le ti cu minute 15 rawl einak ding ca men ah kan caan a dih inn ah vun chum le bang cu ka nekmi salal ka theihthiam ko rawl chum thiam lo le bang hi cu ei piak lo ah le chumtu mai kha si lo ei ah le thaw tuk fawn lo cu nak in cu ruah ka hei chim sawm mi seh thluachuah ham ka theihthiam tuk khana cun chum lem lo in khan a dih hiu dingmi chawva tangka in khan laksawng tu thlaici tu tu law a thil kal ni kha ai kha ṭhiamṭhiam ko cu thla tu kan cam piak siapa rawi ko man ah rawi ko ai aw in tiah thlaici kan tu ti selaw a fawi deuh ko mah caah hin kha bantuk in atu bantuk zanlei pathum cheu paruk le ka ti bantuk ka ei lo law law ka ei ti lo ka ti a caan kha a tlawm tuk cucaah hin kan eimi le caan kan pekmi aa kaih lo tuk a paam tuk chumtu ca zongah khin a ba ei tik zongah khin le ka van pe liam nan theihthiam lai maw? So alright, ka lung kir ṭhan tuah lai. Mah ruangah caan thluachuahnak a sal tang ding ah Bawipa nih kan duh piak lo. Pathian nih kan duhsak piakmi cu amah kha biapi bik i chia in nunzia thiam ding tu a si. Thluachuah sal nan tan na nga lo ralring hna u sih. Ṭha tein time table suai u. Thil dang tuah ding tampi na nei ka thei. Inn thianh rawl chumh, nau um rian ṭuan, tangka kawl, good tuah ko u. Nain cu chun nitlak nazi 24 ah Pathian caah tiin caan dang te zong rak chia hrimhrim ve u. A tampi na pek khawh rih lo hmanh ah a tlawm bik minute 30 maw nazi pakhat tal si cu chia hrimhrim u. Ṭih ṭih ciah ciah in ṭial u. Zing ah maw chun ah maw zanlei maw zan ah khatu cu nanmah le nan i manh caan te khan zoh ko u law nai tinhmi caan a si ahcun tahchunhnak zinglei pariat in pakua tiang Bawipa he caan hmang kai tim hoi ti ko seh Bawipa caan pe kai tim ti ko seh. Cu bantuk zing pariat pakua ka caan pe nai tim na hei ṭial cang mi nih pakhat khat in a hawi nih bawmh an hal cu ti khan i tuah an i tim tikah cun chim te ko kaa manh lo ti ko el ko u. Zecaah na Pathian ca na pek khawh lo ahcun Pathian nih na caah zeihmanh si lo. Biafang dang in zei ah na rel lo tinak si. Zan zongah tlawmpal kan rel piak cang. Zei a ka rel lomi cu zei a ka rel te hna lo. Zei ruangah a biapi ah kan ruahmi ca kan pek. Cu kan caan kan pe lo ahcun cu cu zei ah kan rel lo tinak si. A biapi lo tinak si. Mah ruangah a biapi cemmi Pathian caan pek ding in rak i tim cang u. Kaa man tikah ka tuah lai ta hlah, caan pakhat suai law tial u. Na ṭial ca kha nu le va si ahcun nuva zong chim ah ka dawt, ka va kan nu. Tikah cun caan hman kai tim, thlacam kai tim, Bible ka kai tim. ka fale ka zoh piak ko ti bantuk maw chungkhar thlacam kha cu phun dang pumpak in Pathian caan pek hrimhrim a herh. Pumpak Pathian caan pek nun na neih hlan lo chung thlarau lei ah na ṭhawng bal lai lo. Minung tampi Pathian rianṭuantu zong tel chih in Laimi kan ṭhancho lo le kan dernak a ruang pumpak caan pek an thei lo. Cucaah kei zong atu ah kei zingka cu zan ah ka thaw hau te lai. Chun ah cawnpiak hau te lai. Sun ah cutin ka um hau te lai. Zan ah cawnpiak hau te lai. Inn ka chawnh hau te lai. Cu kha pawl ti bantuk ka rian kha ka zoh ṭhan tikah zeitik caan dah Pathian caah kai manh cam lai ti kha ka ruat cia hau ve. Zingka maw si lai, zanlei pathum i paruk kar maw si lai, pum di hnu ah maw si lai, macu pathum lawng caan ka nei. Cucaah kai tinhmi caan ahcun midang nih zeitin siapa rak kan leng, rawl kan dangh hna lai, cun kan ti zongah khan ah sorry khatu cu tiah ka el bak ve ko. Cuti lo ahcun Satan nih hin mu i manh lo ngai an in tuah te lai. Satan rianṭuannak ah thil tampi um ka ti lengmang mi chungah pakhat kan chap lai. Satan nih a fim tukmi cu sualnak nganpi he an hlen khawh lo ahcun thil ṭha an tuahter lai i manh lo ngai an umter te lai. I manh lo ngai ka ti duhnak cu Pathian caan pek khawh lo ding hi. Mah caan zumtu tampi Laimi nih a ruah awk an theih lomi kan chim lai mu. Cucu thil ṭhalo nganpi tuah lo hi sual ah kan ruah dih. A dik lo si lo a dik. Nain Pathian caan na pek bak lomi sual phunkhat si nan thei lo. Cucaah chun nitlak zingka kan thawhka in zan kan i ṭhan tiang ah zei le zei si maw kan hei tuah lengmang. Sualnak nganpi cu na tuah lo nain Pathian zong caan na pek manh bal lo. Cuticun nikhat hnu nikhat a dih lengmang ko. Cucaah hi nu hmai a theih cang u. Hmaizarh cawn nikhat in thawk in zan na ih lai fatin te thaizing zei ka tuah lai ti khua na ruat tikah Bawipa caah caan rak i chia hrimhrim cang u ti tein biacah ta kan duh hna. Zeiruangah kan Pathian a biapi bik pakhatnak number one ah chia ding a si. Hallelujah! Cucaah Pathian he appointment i ser ve cang. Na bawngtu mi van chim ta, na ca sunglawi nifate Pathian pe ve cang van ti. Cutin lo ahcun ti Pathian caan na pek lo ahcun Pathian caan na pek lo ahcun zeidah cang lai ti ahcun Pathian he ai hla deuhdeuhmi minung thlarau lei ah kan der chinchin. Pathian caan na pek lo deuhdeuh ah na thlarau thazaang a der lai. Na thlarau thazaang a der tikah in tuar khawhnak lungsaunak na nei lai lo. Cu tikah tukforhnak a fate si zongah a ngan tuk in theih si lai. Cu ve bantukin Bawipa he caan a hmang lengmangmi cu tukforhnak a ngan zongah an in tuar khawh i an tei khawh. Mah ruangah minung pakhat thlarau thazaang a der maw a ṭhawng ti theih duh ahcun zeitluk in intuar khawhnak a nei le nei lo zoh ah ai thei ko. Cheukhat cu zei huaha lo man in an inn phuang cang. Zei huaha lo i thil fate zong an zai tam cang. An hei ti rih. Kei cu thintawi ka si ti a si lo. Na thlarau thazaang a der bia a si. Cu lo maw? Ah, kei cu anih cu zai tam cu zong cu thlarau i thazaang a der caah a si. Zeiruangah thazaang a der? Na der kher ai cu Pathian pe caan na pek lo cu. Cucaah Pathian caan pe a herh maw? A herh. Cutin caan na pek lo ahcun thluachuah sal na tang ahcun a donghnak ahcun thlarau lei der i sungzatlak nun kha a ra te lai. Mah ruangah thluachuah co hi a ṭha maw? An khat lei ah ṭihnung si ve maw? Si. Thluachuah tam tuk ahcun number one zei si? Khuahlawtnak, uahnak te hna ngeih sual a fawi. Cun midang nek sual a fawi. Hiti kan chim lai. Thluachuah a kan pek hnawh chan a sullam fawi tein ka chim lai pahnih lawng si. Zeicahdah thluachuah kan pek? Thluachuah timi cu phunphun um. Khamnak zong thluachuah a si. Bawipa nih kan hmang ti zong thluachuah a si. A bia kan pek ti zong thluachuah a si. Family kan nei ti zong thluachuah a si. Tangka kan nei ti zong thluachuah a si. A zei paoh te maw? Thluachuah a kan pek hnawh chan a sullam taktak cu number one Bawipa ah i lawmh ding a si. Amah Pathian thangṭhatnak ding caah an kan pekmi a si. Sihmanhsehlaw thluachuahnak pi ah i lawmh ding si ma? Aho ah i lawm ding? Amah Bawipa Pathian i lawmh ding i a kan pekmi cu a si. Nangmah pumpak phorhlawtnak ca le nangmah pumpak keimah ka ti khawh ti phun le midang nek ding caah a si lo. Bawipa ah i lawmhnak ding ca si. Cucu pakhatnak. Number 2, thluachuah an peknak a ruang cu Bawipa sunparnak langhter ding in cu thluachuahnak pawl cu hmang ding ah an pek. Sunparnak ca an in pek. Okay. Amah duhning te hmang ding ah khanak in a fawi zong ka chim ah number 3, midang bawmh ding ca i an pekmi si. Zei bantuk thluachuah a si zongah thluachuahnak dihlak hi midang bawmh ding in an in pekmi cu a si. Min neknak ca an pekmi si lo. Ka ṭhawng, ka thiam, ka hngalh, Bawipa cawisan mi fa si ti bantuk phorhlawtnak ca si lo. Bawmhnak ding ca tu ah an pek. Mah pumpak caah khan hmang ding a si lo. Cuti ka ti ruangah nangmah ca ai tel bak lo ka ti duhnak si lo. Pumpak in kan herhmi a um ve. Cu pumpak in kan herhmi kanmah ca a za tawk in kan hmang i a dang vial a hleimi vialte cu midang bawmh ding ca, midang ca i ṭhatnak ding i na hmang deuhdeuh ah Bawipa ai lawm deuhdeuh, sunparnak a lang. Khanakin a fawi zawn kan chim ahcun thluachuahnak hi i khon i i chiah ding in an pek lo, hmang ding ah an pek. Hallelujah! Zeicahdah an pek? Hmang ding ah. Na bawng ṭhumi kha van chim ta, na thluachuahnak chiah ti hlah, te van beng ta la van ṭhang ta, a ngumi an um pah. Na thluachuahnak i chiah ti hlah, a paam tuk, a paam tuk. Hmang bak ding a si. Wan na Bible hri a sen te kha atu nai kan kau tirmi zawn ah von chiah phot law hmun dang kan kau piak kan kau pi ta lai. Na duh le na bawpin maw zei si maw hika siangpahrang ukhanak lei khan ka chiah phot law atu ka chimmi bia he pehtlai in khan Peter kuat khatnak a ngan 4 relnak 10 kha ka von in rel piak lai i salo le nangmah ka von rel piak. Peter kuat khat a ngan 4 relnak 10 von rel piak hmanh. Van kau phot law catlap number sa hmu min van au ta. 334. He nan hmu maw? Siseh law a hmumi vialte nih rel ṭi usih. Khat, nih, thum, go. Ah, Pathian sin in an hmuhmi laksawng Bawipa nih thluachuah an pe maw? Cu laksawng cu midang ca ṭhatnak dingah zeiti hmang i chiah ding maw hmang ding? I chiah ti hlah, hmang u. Mah ruangah hihi cu zapi sin le Khrihfabu member vial sin cawnpiak sin a rami vialte caah Khrihfabu chungah hin Kawl in cun puaici pareitat ti phun in a um lo. Puaici pareitat timi cu ti khi mi nih special na an tuah tikah kan von kal lai, kan ṭhu lai, entertainment phawphi hi an tuahmi kan zoh lai, puai a dih tikah kan ṭin ṭhan lai. Ṭhutdan fim hau lo, hmunthur char hau lo, thilri vialte kha set up tuah fimtawl a hau lo. Va zoh, va ṭhut top dih ah ṭin khakha pareitat ti si. Kha bantuk in Khrihfabu ah a um lo. Bawipa nih kan dihlak in kanmah le to cio in thluachuahnak laksawng a kan pek i cu laksawng cu hmang ding a si. Hallelujah! Zarhpini tiah biakinn ah von ra, von ra i cuticun von ṭhu, von ṭhu i cunglei hruaimi vialte nih an kan hruaimi hla sak caan ah na von ngai, thawng na chimmi na von ngai, an kan fial, an kan sorry, an tuahmi vialte kha na hei zoh soi, pumpi cak an viu te na ṭin hna i preitat bantuk in a si lo. Na caan, na thazaang, na fimnak, na thiamnak, na laksawng Khrihfabu zongah hman khawh a si. Hallelujah! Khoika ah ka thluachuah ka laksawng ka hmang lai ti na theih lo ahcun na hman khawhnak hmun li ruah na kan chimh lai. Pakhatnak, nu le va ka le innchungkhar ah hman khawh a si. Innchungkhar na fale sinah na thluachuah hman khawh, na fimnak hman khawh, na thiamnak, na laksawng hman khawh a si. Pahnihnak, na Khrihfabu ah na hman khawh a si. Pathian fa kan si hnu ah laksawng co lomi kan um lo. Thluachuah co lomi kan um lo. Si maw si lo? Kan dihlak in thluachuah kan co maw? Na van fian ding in nunnak na nei maw? Damnak na nei maw? Thazaang na nei maw? Caan na nei ve maw? Bawipa nih nangmah tawk in chawva zan pe maw? Thil ti khawhnak tete na nei maw? Kha pawl kha na Khrihfabu zong ah na hman khawh, na innchungkhar zong na hman khawh. Hallelujah! Kan bawng ṭhumi van chim ta usih. Khrihfabu nih kan herh van ti ta. Nolh ta, na um sawsawh cu na paam tuk van ti ta. Si cu hallelujah. So kan thluachuahnak pawl kha i chia ding maw hmang ding? Hmang ding, hmang ding. Hmang bak usih. Na hmang deuh deuh ahcun na ṭhawng deuh deuh lai. Bawipa nih an pekmi na hmang deuh deuh ahcun ti biathli kan chim mah lai. An chap piak chinchin lai. Na chiah ahcun ti a thu dih lai i a paam tuk lai. Zei le paoh te mu. Kei zong thawng chim ka ah hin atu bantuk in mi cawnpiak ka thiam lo. Ka sermon mi keimah te ka ngai ṭhan i zei chim kai ti man kai fiang lo. Thawng ka chim ka ah nai ka van chim ka van chim ka van chim deuh deuh i cutin cun ka thiam chinchin. Bawipa thawng in zei ka lawhter ti ahcun namte bantuk a si. Nam hi hmang lo in a chia peng ah ka kum tan a sau ka zei dah cang lai. Cere kai lai a nawn dih lai hman awk ṭha ti le lo rai. Nain na hmang lengmang i na tan lengmang ah cun namte cu zeitin ah cang lai? Har lai. A ho ceu paoh hi voikhatnak ah thiam ti a um bal lo. Tuah lengmang tikah kan thiam chinchin. Muscle cuata bantuk a si. Atu hi gym hna van kal awk exercise na van tuah cun na ban na ban na pumrua na rak i dawh chin ai plak tawng kan ti lai maw muscle pawl zoh dawh chin i pum na nei chin lai cu na mang lo in na um peng ahcun na nei lo si lo na chungah um ko nain a rak lang ti lai lo cu cucaah hmang lengmang law cu na hmannak cu number one a hlawk bik duh cem cu nangmah ca si nangmah ca ka hlawk bik. Cu hnu ah pahnihnak cu midang na bawmhmi ta chungah Khrihfabu ah na hmang ahcun Khrihfabu zong an hlawkpi lai. Cun na hman khawh ahcun cingla rualchan sin zong ah na hman khawh. Na thluachuahnak pawl kha na hman khawh. Cu hnu ah zumlotu hna sin zongah na hmang khawh. Cucaah Bawipa nih thluachuah an pekmi cu i chiah ding si lo, i phorhlawt ding si lo, i uapi ding si lo, mi neknak ca si lo, thluachuah saltang i thluachuah lo buaipi ding si lo, amah Pathian thangṭhat ding, Pathian sunparnak caah le midang bawmh ding caah hman ding in a kan pekmi cu a si. Na hmang deuhdeuh ah an chap piak deuhdeuh te lai i cuticun vawlei cungah a donghnak ahcun zumh awk tlak sal ṭha tiah Bawipa nih an in ti te lai. So ka pe rih lai i hika lei ah siangpahrang ukhannak vun kir ta usih law Solomon Pathian nih thluachuah a pek maw? A fim maw? A rum maw? Uar a um kho tuk nain tunai kan chim bangah thluachuah sal a tang ve. Zeitindah Solomon siangpahrang pa thluachuah sal a tang si tiah cun siangpahrang a si, nawl a nei, cutikah a fim, a duhmi paoh a tuah khawh caah khi nu pakhat hnu pakhat ai dawh a timi amah nih a duhmi a uarmi paohpaoh a ṭhit thluahmah. A ṭhit thluahmah i legal tein nupi ah a ṭhitmi cu 700 hrawng a si. Cun ṭhit lo bak in a umpimi living together kan ti lai cu 300 hrawng a si. A phun nih fon ah hin 1000 hrawng a si. Ka lai thluak in ka tuak le kum khat ah 365 um ko. Nikhat ah nu pakhat va leng hmanh seh law kum khat man ah hin a 1000 cu tling lak a va leng manh lai lo. Right? Cu ni lang mi cu Solomon siangpahrang hi khai nu nu kong rumro ah a buai tuk lai ti thei ko. Nihin ni ho ka va leng lai maw ti hrawng a ruah ko lai cu. Cu a ṭhitmi lak ah khin cheukhat a nupi le cu zumlotu le miphun dang an si. Pathian bia lomi le siasal a biakmi an si. Khual tlawnnak tete le pawngkam ram hna i siangpahrang fanu le hna ka ti lai cu ai dawh deuhmi pakhat a lak thluahmah cu siasal a biami hna a nupi le lakah an tel. Khai tikah pa hi cu nu le phei cung um caan ah cun lungthin hi thlen a fawi tuk. Lungthin hi thlen a fawi tuk caah nupi le cuticun pa le duhnak an hei tuah piak lio nupi le phei cung um lio nupi nih chimmi paoh hi ngaih thluahmah a si. Pa in na vui ruah na kan chimh lai. Khrihfa upa lungkhon phuai pawl caah an nupi le hna kha a thli tein chimter hna law Khrihfabu i tuah nan duhmi hna kha kan pa o cuti deuh khat ti deuh tiah ruahnak rak chim lengmang ko. Cuticun nan pa le pa nan bia an ngai tuk te la phang hna. Laipa hi nawlngeitu bik bantuk a si ko nain a taktak i hruaitu hi nu pawl a si deuh. A nupi nih a uk kho tuk. Nupi nih uk khawh lomi kha cu le pahra hi pahnih hrawng lawng a si lai. A tlangpi cun nupi nih uk khawhmi pa lawng te a si. Lenglei zohnak ah cun ṭhawng bik le nung lomi bantuk an lo na innchungkhar ah cun an si nemmam lo. Cuticun an nu nih control pah ngawt dih. Zeitluk tiang ti ahcun ihphah khuh le chantling khuh man ko pa le pawl nu nawl lo an thleng kho ti lo. Cheukhat Lai pa le bang cu dawr kal hmanh ah amah tein tlamtling tein thil a cawk kho ti lo. An nu tel lo in an nu idea ruahnak cheuh lo i an nu nih hihi va cawk ta khakha va cawk ta ti bantuk maw nan nih lei ahcun le tluk ti a si lai lo i nan duhmi pakhat nih te kan nih ramthumnak phan dawr cu a ngan pah an kal tikah cawk man ah khan khi brand a hmin kha a phunphun um rih ta cun an diaper pawl ti bantuk maw caw man ah cu bantuk kha bantuk um cu a va cawk ah hin amah tein a thim kho ti lo. An nu kha phone a chawnh te lai. Zei zei bantuk brand a si kan nu? Cheukhat cu chawnh lo man a ngah lo. FaceTime call bak an tuah dawr lakah. Hihi si maw, hi si maw, hi bantuk hei bia ri cu. Lai pa le cheukhat. Kawlram ah hin min Aung Hlaing nih ana ting te kan ti. A min Aung Hlaing si lo. Innchungkhar zong Lai nu pawl ana an ting ve cio ko. Si cu a tam u maw kan pe rih lai. Le mah ca khin Nupi le pawngah um lio ahcun pa hi cu an thinlung an no deuh, a no deuh kan ti lai maw, an nem deuh. Cutikah Solomon zong cu nupi tampi a nei kaw cu chung ihsin siasal a biami a nupi le nih an um ti lio caan si cio lai cu. No nawn an au lai cu Solomon Monte hoi ti lai cu maw. Kan Pathian zong kan biakpi ve timi kha a um taktak. Cucaah Solomon a nungmi Pathian biak cuahmah lio ah Pathian nih siasal ser hlah law biak hlah a ti ko bu ah a nupi le cheukhat bia ngaih riangmang in siasalnak a biak. Solomon nu mah ca Pathian a thinhung tuk. Voikhat ralring a pek, profet a thlah hnawh. Profet a thlah hnawh i warning a va pek ko. A ngai hlei lo. Voi hnihnak caan a hngak ta lai cu Pathian a hngak i aa ngaichih hlei lo i a tuah ning ṭhiamṭhiam in Pathian duh lo ning in a tuah ṭhiamṭhiam caah voi hnihnak a va thlah. Cu zong cu aa ngaichih hlei lo. Hi tluk thluachuah pektu Pathian cawisang Pathian Pathian duh ning in um loin cucaah a voi thumnak hi cu a duh ti lo Pathian nih. A ṭha Solomon a ti. Ka chimmi ka biakamnak le ka nawl na ngai duh lo. Zei na ka rel lo caah pen nai kan thlet lai ve. Kan pek ciami thluachuahnak kan lakpiak ṭhan lai ve ti si. Bible chungah hin prophet biachim le tlangbawi biachim ai dannak ka van langhter man lai. Prophet rian ai dang, tlangbawi rian ai dang. Tlangbawi cu biakinn chungah raithawinak an tuah i mipi pawl i an sualnak kha Pathian hmaiah ngaihthiam an nawl. Mipi aiawh in Pathian hmai ah biachimtu an si. Mipi lei ṭanh in bia an chim. Cucaah mipi nih tlangbawi cu an dawt ve ko. An sual tuk ko nain Bawipa an sualnak ngaithiam. Bawipa an palhnak ngaithiam. Thluachuahnak pek lam hruai tiah mipi caah bia chim tikah hin mipi nih an duh kho tuk. Nain prophet cu khat in si lo. Prophet cu mipi aiawh le mipi ca i bia chimtu a si lo. Pathian lei ṭanh in bia chimtu a si. Kha tikah an tuah ning bak in a ṭhuat hnawh. Nawl na ngai lo, tuah hlah na ning na tuah. An sining bak kha a ṭhuat tikah mipi nih prophet cu an rem lo. Prophet pawl ral ti ahcun cheukhat cu a thuh bak in an i thuh. Cheukhat cu a prophet kha an tlaih, an hrem, a thah tiang in an rak thahmi prophet an tam tuk. Atu chan zong ah hin thawngṭha chim ah hin prophet biachim bantuk le tlangbawi biachim bantuk thawngṭha phun hnih a um. Bawipa nih an dawt, thluachuah an pek lai, an cawisan lai ti i Mipi lei ca i ṭhatnak i chim ahcun kha bantuk thawng chim cu mipi nih an uar tuk. Zeiruangah anmah ca i chim i si tikah amen an ti, hallelujah an ti. Nain zei ruangah hitin na um tiah a si phun deuh le Pathian lei ṭanh deuh in chim tikah cun mipi nih a bia kha tuk kan ti, kan ngai kho ti lo. So cheukhat nih le a sik um ro in ti hoi, cheukhat nih le mipi lei ca thluachuah rum ro in chim hoi. A phun hnih in kan herh. Prophet bantukin biachimtu zong kan herh. Tlangbawi bantukin cawnpiaktu zong kan herh. Ai balance a herh. Cucaah kei ka cawnpiak na kei cu a kap hnih a phun hnih kai kep tawn. Caan caan ah tlangbawi bantuk zong in kan in chim lai. A caan caan ah prophet bantuk zong in kan chim lai. A phun hnih in kan theih lawng ai ruang te lai i kanmah lei kap ca zong ah a ṭha lai, Bawipa lei kap ca zong ah a ṭha lai. Cuticun a si ka van ti duhnak maw? So ka pe rih lai. Prophet pa nih cutin a ti caah Pathian nih na thinhun tuk i na pennak hi kan hrawhpiak lai tiah a ti. Unau, Pathian nih kan dawt tuk, thluachuah kan pek nain a bia na ngai lo i cu a thluachuahnak ruangah na nunnak rawk ding si ahcun cu thluachuahnak lakpiak zong ai poisak lo. Zeicah nun rawknak sa in cun thluachuahnak tu pek ti lo ṭha deuh. Cucaah Pathian nih minung pakhat zeitin ka chim hrim ahhin ai thlen ko lai, a lam a theih tuk kan Pathian nih. Phun ka chim ahcun na mana hi nai uahnak na lungkhonnak hi zeitindah ka khekhuai piak lai timi lam a theih tuk Pathian nih. Dim tein nem tein chim hmasa ta lai. Duh lo si le fungfek kan ka ra lai ti kha si ko. Mah ruangah Bawipa nih nem tein an in chawnh lio i an in cawnpiak lio i naa ngaihchih lo ahcun a nu ah fak i ra te lai. Tutan ah Bawipa nih keimah hmurka hmang i an chawnh cuahmah hi. Cucu nai ralring duh le lo na nun hlun ning kan kal peng rih si ahcun a rau lai lo. Hi vawlei cungah hin Pathian min chiattertu dingah Bawipa nih an sianh lo. A sunparnak ding ca tu ah an ser i an kawhmi thluachuah an pekmi si. Na um peng i naa chir duh lo, naa thleng duh lo, naa ngaihchih duh lo, na nunning hlun kel peng in na um peng ahcun zei ruangah men vawlei cung ah hin ka umter rih lai? Tuan ah ka auh a ṭha lai ti te lai. Thiang Thlarau rianṭuannak kong pawl nidang maybe zarhteni hna kan cawnpiak tikah a rak ra te ko lai. Jesuh nih cawnpiakmi cu Luke chungah a si. Dum ngeitu pa nih a dum chungah khin theipi kung a cin a ti. Kum khat a zoh thei tlai lo, kum hnih a zoh thei tlai lo, kum thum a zoh thei a tlai lo caah dum a cawngtu pa kha a ti. Zei ruangah me vawlei dah a ei lengmang, a ei lengmang lai? Hau ko, thei zong tlai ṭung lo, san tlai lo a ti. Unau, makphek kan cing timi cu makphek thei kan duh caah a si. Apple kan cing timi cu apple thei kan duh caah a si. Na nunah Bawipa nih thlarau thei tlai dingah a duh piak. Hallelujah! Apple cing ṭung i apple thei pakhat hmanh tlai lomi cu hau ko cu. Makphek cing ṭung i pakhat hmanh thei tlai lomi kung cu zei san tlai hau ko cu. Kha bantukin Pathian nih thei tlai lomi cu hau ko, zei vawlei dah cu ei len lai a ti bantuk. Nain a ti, dum a cawngtu nih a nawl i a vel chung in ti ka toih lai, nawn ka pek lai, kum khat te hngak ta rih. A hmai kum ah thei a tlai si le good, a tlai hlei lo a si ahcun hau te ko. Nan rel bal cang maw ka hngalh lo i Luke salom Matthai lei nga ah Jesuh nih chim dum a ngeitu cu ka pa hi a si ti. Mitsur a kung cu keimah hi a si ti. Keimah ah nan i pehnak thawng in a ti. Nannih cu ka ṭengnge nan si a ti si lo maw? Thei a tlai lomi ka nge vialte kha ka pa nih a thianh dih a ti, a tan dih a ti, a hau dih. Ṭha ngai. Thei a tlai lomi ka nge a ti caah kham a comi maw co lomi? Comi maw co lomi? Comi ka nge a ti caah Jesuh ah pehtlaih cang. Kham co cang. Kham co nu ah thei tlai hlei lo ahcun zei ruangah vawlei dah ei len lai ti kha si. Phundang in Pathian sunparnak langhtertu si lo. Cucaah hin a ti, ka pa nih a thianh dih te lai. Thei a tlaimi tu kha tlai chinchin a tuah lai te. Na nun ah thei a tlai lo ahcun an hau ve te ko lai. An hau lai. Vawlei cungah Pathian min chiattu dingah an siah lo Pathian nih a duh lo. Pathian sunparnak langhtertu dingah an duh. Cucaah khamh kan co hnu ah hin a thluachuah co ding tiang lawng i a si lo. Kan nun ah theitlai i Pathian sunparnak langhtertu dingah Bawipa nih kan duhsak piak. Hallelujah! Theitlai kan cu tuk Bawipa min thangṭhat ko seh. Na pawng ummi ralṭha deuh ah chim thei na tlai lo ahcun an tan te lai van ti. An hau te lai. A kung kha hau la kan ti duhnak a si mu. So Bawipa nih ti a kan pek, nawn a kan pek ko seh. Ti a kan toipiak, nawn a kan pek i theitlai ding ah khan a si. Cu zong cu aa tlai hlei lo ahcun khumvei zong a tlai hlei lo si ahcun hau te ko ka ti bantukin Pathian nih caanṭha an pekmi hi ri a um dakaw. Unlimited si lo. Na chan chungah na duh ning paoh tein kum khat hnu kum khat kal lengmang i cuticun duh ning paoh in nun i Bawipa duh ning in nung lo in maw? A si lo. Bawipa nih an in zoh an in pekmi caan a um. Cucaah hi phungchimtu pasarih chung i chimmi cu hrut tuk hlah, sual tuk hlah. Na caan a tlin hlan ah zeicahdah thi na duh ti. Untimely death Pathian tinhpiakmi caan phan hlan i thih ding hi a um kho. So nidang tu ah khan cutu cu vei ah Thiang Thlarau rianṭuannak kong he pehtlai in ka van langhter te lai. Atu Solomon Pathian duh lo ning in a um caah voikhat a chim aa ngaihchih lo, voihnih a chim aa ngaihchih lo caah a voi thumnak tu kha cu a ngah ti lo. Pennak hi ka thletpiak lai i na sal sin tu ah ka pek te lai a ti. Cutikah relnak 12 ahcun hitihin a chim. Hun rel ta usih, ka van dih dengmang. Na pa David ruangah nangmah chan chungah cun ka tuah lai lo. Na fapa kut tu in ka thlet te lai. Na pa David ruangah a ti. Cu bia a chim lioah David vawlei cungah a um ti lo. A thi cang. Na pa David ruangah hin na chan chungah ka tuah lo nain ti na fa chan a phan tik tu ahcun Israel pennak ka cheu te lai ti. Thazaang ka lak taktakmi cu David kong a si. David hi a palhnak le a sualnak Pathian hmai ah voi tampi a thuk ve ko. Nain a donghnak cun Pathian lungtontertu ah a cang. Cawn dingmi cawntlak tampi a um David nun kong ah hin. Kha vialte lakah pakhat cu uar um tukmi cu David nih a fapa Solomon ca i a roh takmi ah chawva sui le ngun a si lo. Pathian mithmai ṭha kha a roh takmi a si. Chanrelnak rel lawngah ai fiang. Siangpahrang si caah khan David nih a rotak ruat kan ruah. Pakhat man rotak lo. A dihlak in biang ca hmang ti Pathian caah. A fapa sin ah David nih sui le ngun rumnak pakhat a pek tak lo. Amah tein Solomon chan a phan kha Pathian nih a pek ṭhan caah a rummi a si. A pa David ruangah Solomon a rummi si lo. Pathian thluachuah ka point cu a pa David nih chiahtak rotak ruangah si lo. Pathian nih pek ṭhanmi a si. Cu tluk in David nih cun Pathian lung a rak tonter ai. Kan i Laimi cu kan fale caah tiin khin kan ruah. Nangmah nih na fa ca i na ruat ahcun na nun chung le na chiahtami zat te lawng kha an co lai. Na thi nupi lei zong i thluachuah pe khotu Pathian lawnglawng si. Bawipa lungton dingin na nun ahcun na thi hnu zong ah hin na pek khawh lomi vialte Bawipa nih a pek khawh. David Pathian na Pathian a si. Hallelujah! David mithmai zohtu Pathian na mithmai an zoh ve te ko lai. Cucaah na fanu na fapa na dawt ahcun na Pathian kha dawt hmasa. Na fanu na fapa rotak na duh ahcun na nunnak Pathian i pe ve. Na fanu na fapa thluachuah co ding na duh ahcun nangmah tu Pathian nawl ngai. Pathian nawl na ngai ahcun automatic na thluachuah luang ve lai. Vawlei cungah nu le pa phun hnih lawng um. Fale ca i thluachuah rotakmi le fale ca i chiatnak chiatakmi phun hnih lawng um. Phun hnih lawng. A dang tampi um lo. Zei bantuk nu le pa dah si nan duh? Nangmah ruangah na fale harnak ton maw nan duh? Silole nangmah thawngin na fale thluachuah comi si nan duh? Cucu ka thimmi a si. Ka fa caah tangka ka kawl ka khon i inn ṭha motor ṭha tangka kawl ka ro tang anu kha vialte a hmang lai a ti te ko lai. Kha nakin a ṭha deuhmi cu keimah nih rohtak si loin Bawipa tu a lung ka tonter ahcun Bawipa nih David mithmai zoh in ka mithmai zong zoh ve te ko lai. Cucu a bia a si. A ka dawmi hna le ka nawl a ngaimi hna cu an tefa chan cu zat tiang in thluachuah ka pek lai ti. Cucaah nu le pa hna, kan Pathian duh ning in le a lungton ding i kan nunmi hi nangmah ca lawng si lo. Na thih hnu i na tefa chan ca tiang a si. Mah ruangah a biapi tuk. Miphun pakhat chungkhar pakhat Khrihfabu thluachuah a tak in co khawhnak ah kanmah nu le pa hruaitu hna kan biapi tuk. Kan Pathian nih riante a kan serpi lo. A bia ning in a tuah. Pathian duh lo ning in a ummi nu le pa cu harnak an ton ve ko. Kan Laimi chung zong zoh ko. Atu ah zei khua ha sel lomi chungkhat pawl hi an nu le an pa rak zoh hmasa. Zeitindah an rak um timi hi tawl ṭhan khawh a si. Atu ah thluachuah a rak comi fanu fapa chungkhar pawl cu nu le pa pi le pu hna Pathian a rak tlaih tukmi hna an si. Nu le pa ruang i thluachuah co, nu le pa ruang i harnak co phun nih a phun a si. Solomon tu cu a fa caah thluachuahnak tu rohtak lo i chiatserhnak tu kha a chia ta. David tu cu a fa Solomon caah chiatnak tu si loin thluachuahnak a roh ta. Zei bantuk nu le pa si dah nan duh? Nangmah tu thim a si te ko lai. Kai tinhmi tu cu khabia ruangah khin Solomon fa Jeroboam Jeroboam chan a phan tikah khin a tak bak in Israel ram a chan a cheu i Solomon sal a simi Rehoboam kha siangpahrang ah a cawisan i zeitindah Rehoboam nih khin Pathian thin a hunter ṭhannak kong pawl he thukpi in phunglam le ṭemṭawnnak in siseh mah le mah i hriannak kong kalkai van i ti ko nain kan caan kha a van tlawm ngai caah khan ti thluachuah ṭihnung sinak le thluachuah manzia thiamnak le Pathian nakin a thluachuahnak tu na buaipi sualnak hnga lo na kawl sualnak hnga lo cawnnak ah i lak hna usih law Siangpahrang David bantuk tein fale ca i thluachuah taktak a simi ahohmanh in hrawhpiak khawh ti lomi thluachuahnak tu rohtakmi nu le pa si ve cang hna usih. Hallelujah. David bantukin Pathian lung na tonter ahcun David thih hnu zong i a mithmai a zohtu Pathian nih na um ti lo hnu zongah na mithmai zoh te lai. Na nun lio zongah an cawisan lai. Na thih hnu zongah na tefa na tufa chan tiangin Pathian nih thluachuah an pek hna lai. Cucaah nang na tuah khawh bik cem cu na nunnak na lungthin dihlak Bawipa i pek law Bawipa duhning tein nun ve ding ah nawl kan in duh hna. Solomon nih a tuahmi palhnak bantukin thluachuahnak buaipi riangmang i thluachuah saltang nan si ti na nga lo Bawipa nih thluachuah in pe chin hna seh. Kan dihlak kan dir lai. Thlacam ṭinak kan nei lai, sau thlacamnak in amen a hrawm lai, zei kong na kan cam ti lai ti si ahcun aho cio paoh ai khahmi kan tuah tawnmi kan palhnak tete pawl ka van chim hmanh lai mu. Cucu Pathian nakin a thluachuahnak kan buaipi deuh sual ko. Phone kan ngeih khawh thluachuah a si, internet kan hman khawh thluachuah a si. Pathian tu caan pek lo phone caan kan pek deuh. Calo maw? Khrihfabu ah caan kan hman khawh, Khrihfabu ah kan cawlcangh khawh, chungkhar kan nei, nupi kan nei, fa kan nei, va kan ngei ti zong thluachuah a si nain Pathian tu caan pek lo chungkhar rian ah kan buai tuknak ah thluachuah sal kan tang ve. Cu ve bantukin kan saduhthah tlinh men ding caah Pathian sinah thla kan cam i kanmah duhnak kan rian ṭuanpiaktu ding men bantuk ah Pathian kan rak biak sual. Solomon bantukin a simi kan tam ngai laimi lakah cu kan palnak i ngaihchih hna usih law Bawipa ka ngaithiam. Thluachuah sal ka tang sual, thluachuahnak tu ka buaipi sual. Thluachuah tu kha ka duh deuh sual caah, thluachuah kai lawm sual caah ka ngaithiam. Nangmah thluachuah petu nangmah ai lawmmi le David bantuk nangmah lungton deuh si ding in lam ka hruai ṭhan ko ti i kan dihlak tein sual ngaihchihnak le kan theimi thawngṭha he pehtlai in pum camnak kan nei ṭi lai, lawmnak bia kan chim ṭi lai, saumi camnak kan amin an hrawm lai ti cu kan cawnnak hi bia kan ti chim lai mu. Thlacam ṭi cio hna usih. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Cungnung bik. Bawipa, na cungah kai lawm ko ee, ka Bawipa. Thluachuah sal tang dingah Bawipa na kan duhpiakmi a si lo. Bawipa, nang nih cun Bawipa, thluachuahnak na kan pek. Maw ka Bawipa, Khrihfabu zongah siseh, oh hallelujah, amen. Innchungkhar zongah siseh, Bawipa kan nunnak ah na kan pekmi thluachuahnak vialte hi ka Bawipa ka Pathian, hallelujah, amen. Bawipa, nangmah nih, oh hallelujah, amen, amen, amen. Na fale vialte sinah hin ka Bawipa, thluachuah na kan pekmi thluachuah petu Bawipa nangmah ah i lawm dingin na kan duhsak piakmi a si nain na thluachuahnak tu ah hin Bawipa kan buaipi sual, thluachuah kan i lawm sual, thluachuah sal kan tak sualmi kan palhnak vialte kan ngaithiam ko. Ka Bawipa, ka Pathian u, cu bantukin Bawipa, thluachuah saltang Bawipa si ti loin, thluachuahnak a kawl i thluachuah lawng te a buaipi mi si ti loin, thluachuah pektu nangmah ah ai lawm i thluachuah petu nangmah lei ah Bawipa kar hlangmi kan si ter ko sawh tiin zaangfahnak kan in nawl ko. Ka Bawipa, tuchun ca i na kan cawnpiakmi cungah kaa lawm. Thlarau lei ah na kan hneksakmi nangmah maw Pathian maw duh deuh thluachuah timi hi Bawipa na kan hneksak ko. Cu tikah hin kannih kan miphun Laimi cu ee Bawipa, nangmah nakin thluachuahnak tu ah kan duh deuh i na cungah dawtnak ngeih loin thluachuah rumro kan i ruahchan i thluachuah tu kan kawl sual ca tu ah hin na thin kan hungter sual. Bawipa ka miphun hawi vialte an palhnak vialte ngaithiam hna. Solomon in a rak zulh i a tuah sualmi a palhnak bantukin ai palh ti nak hnga lo fimnak in an thlarau in on piak hna. Na thin huntertu si loin nangmah lungtontertu fanu le fapa si dingin na kan cawnpiakmi cungah kai lawm. Ka bia cu a lak in ka sinah a rak kir lai lo, tuah seh ti ka duhmi ka tlinter lai na ti bangin na fale vialte nih nangmah mithmai a kawltu siter hna. Nangmah duh ningin Bawipa a nungmi ah thlenpiak cang ko Bawipa. Na duhnak cun vanram ah a tlin bantukin tuchun i thawngṭha a ngaimi na fale vialte chung zongah Jesuh Khrih thawngin ka Pathian na duhnak tling ko cang tiah zaangfah nawl in kan Jesuh min thla kan cam thiam. Bawipa nih lam hruai sin hna seh, zan in kan lai.